Okay, Ethiopian University entrance exam, grade 12, unit 7, electromagnetic induction and AC circuit. በጠየቃችሁኝ መሰረት ከዩኒት 7 ኤሌክትሮማግኔቲክ ኢንዳክሽን ጥያቄ ይዤላችሁ እንድመጣ ጠይቃችሁኝ ነበር። በዛው መሰረት ይዤላችሁ ከች ብያለሁኝ። እንድትከታተሉ እጋብዛችኋለሁ። የተወሰነ ጥያቄ ነው ይዤላችሁ የመጣሁት። ቀጣይ ሌላ የምጨምርበት ምክንያቱም ይሄ ቻፕተር በዛ ያለ ጥያቄ ይወጣል ከዚህ ቻፕተር። እንደገና ደግሞ የሆነ ኮንሰፕት የሚጠይቅ ጥያቄዎች ይወጣሉ ከዚህ። ስለዚህ ሌላ የምጨምር ጥያቄዎች ይኖራሉ በዩኒት 7 ላይ ማለት ነው። ለዚህ ቻናል አዲስ የሆናችሁ ሰዎች ላይክ፣ ሼር፣ ሰብስክራይብ እንድታደርጉ እጠይቃችኋለሁ። አሁን የመጀመሪያውን ጥያቄ በመስራት እንጀምራለን ማለት ነው። የመጀመሪያው ጥያቄ rectangular loop of area 0.4 meter square is placed in magnetic field that is changing at a rate of 100 Tesla per second. If the normal of the loop makes angle 60 degree with the magnetic field, what is the magnitude of induced electromotive force? ይሄ መጀመሪያ ትንሽ ኢንትሮዳክሽንም ያስፈልገናል ስለዚህ ቻፕተር ማለት ነው። ኤሌክትሮማግኔቲክ ኢንዳክሽን ይሄ ዳይሬክትሊ ሪሌትድ ዊዝን ኢንዱስድ ኤሌክትሮሞቲቭ ፎርስ። ኢንዱስድ ኤሌክትሮሞቲቭ ፎርስ ማለት ምን ማለት ነው? ኢንዱስድ ኤሌክትሮሞቲቭ ፎርስ ከሌላኛው ቮልቴጅ ወይ ደግሞ ኤሌክትሮሞቲቭ ፎርስ እንዴት ይለያል? ልዩነት አለው ወይስ የለውም የሚለውን እናያለን። ኢንዱስድ ኤሌክትሮሞቲቭ ፎርስ እና ባትሪ ወይ ደግሞ ሌላ ታይፕ ኦፍ ኤሌክትሮሞቲቭ ፎርስ ልዩነቱን እናያለን። Induced electromotive force is formed due to change in magnetic field in the circuit. ይሄ ማለት ምን ማለት ነው? ለምሳሌ አንድ ሰርኪት ይሄ ባትሪ ነው። ባትሪ ማለት ሶርስ፣ ለምሳሌ እዚህ ጋር ሬዚስታንስ አለ፣ እዚህ ጋር ሶርስ አለ። ቮልቴጅ ዴሊቨር የሚያደርግ ኤሌክትሮኖቹ በሰርኪት ውስጥ እንዲንቀሳቀሱ የሚያደርግ ኤሌክትሮኖቹን ፑሽ አድርጎ ካረንት እንዲፈጠር የሚያደርግ ነው ቮልቴጅ ማለት። እዚህ ጋር ባትሪ ታስሮበታል ሰርኪቱ ላይ። ባትሪ ማለት ወይ ድራይ ሴል ሊሆን ይችላል፣ ወይ ሌላ ነገር ሊሆን ይችላል፣ ወይ ጀነሬተር ሊሆን ይችላል ማለት ነው። ስለዚህ the purpose of connecting voltage to the circuit is to push the electrons in the circuit. ኤሌክትሮኖቹን ፑሽ ያደርጋል ማለት ነው። ኤሌክትሮኖቹን ፑሽ ሲያደርግ ካረንት ይፈጠራል። ካረንት ማለት ምንድነው? the flow of electrons or the flow of charges in the circuit ማለት ነው ካረንት ማለት። ስለዚህ ያ ደግሞ የሚፈጠረው እዚህ ጋር ባትሪ ካልታሰረ ወይ ደግሞ ቮልቴጅ ካልታሰረ ኤሌክትሮኖችን የሚገፋ ስለሌለ there is no current when there is no voltage in the circuit። ይሄ ኤሌክትሮኖቹ የሚገፉት በምንድነው? በቮልቴጅ ነው። ግን ይሄ ኤሌክትሮሞቲቭ ፎርስ ኢንዱስድ ኤሌክትሮሞቲቭ ይሄ ሲምፕሊ ኤሌክትሮሞቲቭ ፎርስ ማለት ይቻላል። ግን ኢንዱስድ ኤሌክትሮሞቲቭ ፎርስ አይደለም። ይሄ ኢንዱስድ ኤሌክትሮሞቲቭ ፎርስ እና ይሄኛው ኤሌክትሮሞቲቭ ፎርስ ባትሪ በማሰር የምናገኘው ነገር ነው። ይሄኛው ኤሌክትሮሞቲቭ ፎርስ ኮንስታንት ታይፕ ኦፍ ዳይሬክት ካረንትን የሚያመነጭ ኤሌክትሮሞቲቭ ፎርስ ነው። the difference between direct current DC and AC is direct current, the source of direct current is ኮንስታንት ታይፕ ኦፍ ቮልቴጅ just like this። ኮንስታንት ታይፕ ቮልቴጁ ኮንስታንት ከሆነ እዚህ ጋር በዚህ ውስጥ የሚንቀሳቀሰው የካረንት ታይፕ ኮንስታንት ታይፕ ኦፍ ካረንት ነው ማለት ነው የሚሆነው። አንድ ኮንስታንት ነው። 10 አምፔር ከሆነ 10 አምፔር ኦፍ ካረንት ራኒንግ ስሩ this circuit። እዚህ ጋር የምታሰረው ቮልቴጅ ኮንስታንት ከሆነ ማለት ነው። ግን ኦልተርኔቲንግ ካረንት ሲሆን እዚህ ጋር የሚኖረው የቮልቴጅ አይነት ቫሪ ያደርጋል፣ ኮንስታንት አይደለም ማለት ነው። ያ ደግሞ የሚፈጠረው መቼ ነው?
ኦልተርኔቲንግ ሶርስ ስታሰር ነው። ለምሳሌ እዚህ ጋር ኦልተርኔቲንግ ሶርስ ስታሰር this is resistor ኦልተርኔቲንግ ሶርስ ስታሰር ቫሪ ያደርጋል። this is alternating source እዚህ ጋር የምናገኘው ካረንት ማን ነው ማለት ነው? ኦልተርኔቲንግ ካረንት ይሆናል ማለት ነው። variable type of current variable type of current due to variable type of voltage it is delivered due to variable type of voltage so induced electromotive force የምንል ግን ሶርስ ሳይኖር ኤሌክትሮሞቲቭ ፎርስ ሰርኪት ውስጥ ከተፈጠረ ዲው ቱ ማግኔቲክ ፊልድ ከተፈጠረ ኢንዱስድ ኤሌክትሮሞቲቭ ፎርስ ይባላል። ያ ማለት ምንድነው? ለምሳሌ ይሄ ሉፕ ነው፣ ክሎዝድ ሉፕ ነው። ቮልቴጅ አልታሰረበትም። ቮልቴጅ ስላልታሰረበት በውስጡ ራን የሚያደርግ ካረንት የለም። እዚህ ጋር ግን ምን አለ? ማግኔት አለ። ኖርዝ ፖል ኦፍ ማግኔት ኤንድ ሳውዝ ፖል ኦፍ ዘ ማግኔት ናው እዚህ ጋር ማግኔት ስላለ ዱ ቱ ዚስ ማግኔት there is a field አለ ማለት ነው። around this wire there is a field ይሄኛው ፊልድ አንዴ ወደዛ አንዴ ወደዚህ ማግኔቱን here and there oscillate ብናደርግ አንዴ ብናቀርበው ወደ ሉፑ ማለት ነው። ሌላ ጊዜ ደግሞ ብናርቀው here and there ሞሽን ብናደርገው እዚህ አካባቢ የሚፈጠረው የማግኔቲክ ፊልድ መጠን ቫሪ ያደርጋል። አንዴ ከፍ አንዴ ዝቅ አንዴ ከፍ አንዴ ዝቅ ስለሚል the magnetic field around the loop this is a loop is changed due to the change in magnetic field around the loop induced current or induced electromotive force is formed induced electromotive force ስለዚህ induced electromotive force is produced in the loop this induced electromotive force generates induced current in the coil current ራን ማድረግ ይጀምራል ማለት ነው። እዚህ ጋር ምንድነው ልዩነቱ? ባትሪ ያልታሰረበትም ሰርኪዩት ላይ ወይ ጄኔሬተር የለም፣ ግን ካረንት አለ። ካረንትን የፈጠረው ማን ነው? ማግኔቲክ ፊልድ ነው ማለት ነው። ኢንዱስድ ኤሌክትሮሞቲቭ ፎርስ ይባላል። ሶ ቻፕተር 7 በሙሉ ስለ ኤሌክትሮማግኔቲክ ኢንዳክሽን እና ኤሲ ሰርኪት ነው የሚያስተምረው። ኦልተርኔቲንግ ካረንት፣ ቫሪያብል ታይፕ ኦፍ ካረንት ማለት ነው። ቫሪ ያደርጋል ካረንት። ኢንዱስድ ኤሌክትሮሞቲቭ ፎርስ ነው። ይሄ ኤሌክትሮሞቲቭ ፎርስ ዱቱ ማግኔት የተፈጠረ ነው። ዱቱ ማግኔቲክ ፍላክስ ቫሪ ስለሚያደርግ ፊልድ ላይን ቫሪ ስለሚያደርጉ on the wire induced current generates due to induced electromotive force which pushes አሁን ካረንት ኤሌክትሮኖቹን ፑሽ የሚያደርገው ማን ነው ማለት ነው? induced electromotive force that is produced due to the magnet. So this is the difference between induced electromotive force and the electromotive force or the voltage that is generated due to the battery. ስለዚህ rectangular loop አለን ኤሪያው 0.4 ነው and placed in the magnetic field ያ loop በምን ውስጥ ተቀምጧል ማለት ነው? there is a magnetic field that is changing at a rate of 100 Tesla per second. If the normal of the loop makes 60 degree with the magnetic field, what is the magnitude of the induced electromotive force? ነው የተጠየቀው ማለት ነው። The magnitude of the induced electromotive force. Area is equals to 0.4 meter square. Change in magnetic field over change in time. Magnetic field is changed at a rate of 100 Tesla per second. Tesla is the SI unit of magnetic field and theta is equals to the angle between the magnetic field, the area of the loop is 60 degree. Then what is required? Induced electromotive force. Induced electromotive force EMF is equals to change in magnetic flux over change in time. This is Faraday's law of electromagnetic
induction. Faraday's law of electromagnetic induction is stated that the rate of change in magnetic flux is directly proportional to the induced electromotive force ነው ያለው። ይሄ Faraday's law ትልቅ ኮንትሪቢዩሽን አለው ስለ ኤሌክትሮማግኔቲክ ኢንዳክሽን ማለት ነው። ስለዚህ ምንድነው ያለው? electromotive force is directly proportional to the magnetic flux. Magnetic flux ማለት ምንድነው? The number of field lines crossing the given area. Number of field line የማግኔቲክ ፊልድ ላይን ማለት ነው። ማግኔቲክ ፊልድ ላይን ሲጨምር በኤሪያ ውስጥ ክሮስ አድርጎ የሚያልፍ ማግኔቲክ ፊልድ ላይን ሲጨምር induced electromotive force ወይ ደግሞ induced voltage which is generated in the loop also increases. Directly proportional ናቸው ማለት ነው። ይሄ mathematical expression of induced Faraday's law of electromagnetic induction ይባላል ማለት ነው። ስለዚህ ስለዚህ እዚህ ጋር ምንድነው? induced electromotive force EMF is equals to change in magnetic flux over change in time. But magnetic flux is equals to AB times cos theta. So induced electromotive force is equals to area is constant, change in magnetic flux, change in magnetic field over change in time times cosine of theta. Area 0.4 times change in magnetic flux over change in time, that is 100 times cosine of theta cos 60 ዲግሪ ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ induced electromotive force is equals to 0.4 times 100 times cos 60, that is 1/2. So this is equal to this is 4/10 times 100 times 1/2. So this is cancelled by this is 2. This is equal to this is cancelled by this. So this is equal to this is equal to 20. So the answer is 20. The answer is 20. Next, question number 2. Lenz's law in electromagnetic induction flows from which law of conservation? ይላል። Lenz's law ምንድነው? ከኤሌክትሮማግኔቲክ ኢንዳክሽን ጋር የሚያገናኘው ነገር ምንድነው? Induced electromotive force according to Faraday's law of electromagnetic induction is equal to number of turns of the coil ካለው ማለት ነው። number of turn ነው አንድ ከሆነ እዚህ ጋር ምንም አያስፈልግም። number of turn ማለት አሁን እንደሰራ ነው ማለት ነው። change in magnetic flux over change in time። እዚህ ጋር ግን Lenz's law ያልነው Lenz's law of electromagnetic induction determines the direction of induced electromotive force and the direction of magnetic flux. So according to this law, the direction of induced electromotive force opposes the direction of magnetic field lines which is crossing the given area. ስለዚህ እዚህ ጋር ማይነስ ሳይን ጨምሯል። Lenz's law ምንለው እዚህ ጋር ማይነስ ሳይን ጨምሯል። EMF is equals to minus n change in flux over change in time። እቺኛ ማይነስ ሳይን ያስቀመጣት Lenz's law ነው። በምክንያት ነው ያስቀመጠው። ማግኔቲክ ፍላክስ እና ቼንጅ ኢን ማግኔቲክ ፍላክስ ያልነው እዚህ ጋር ማለት ነው is in the opposite direction within the
induced electromotive force induced electromotive force ይሄ ማለት ምን ማለት ነው induced electromotive force እና magnetic flux in the opposite direction መሆናቸውን ለማሳየት እዚህ ጋር mathematical expression EMF is equals to minus n change in flux over change in time የምለውን minus sign ያስገባው Lenz's law ነው ይሄንን mathematical expression ግን faraday ስለሆነ ያስቀመጠው ስለዚህ ይሄ expression ከየትኛው law ነው derived የሆነው ለምለው energy it is the law of conservation of energy ነው ይሄ derived የሆነው so Lenz's law is derived from the law of conservation of energy so the answer is A Question number 3. A series circuit consisting of 50 ohm resistor and a capacitor of capacitance 50 ohm 50 microfarad capacitor are connected to alternating source of voltage 100 volt. What is the average power? ይላል እዚህ ጋር ሁለት ኤሌመንቶች አሉ ሰርኪቱ ውስጥ አንደኛው ኤሌመንት ሬዚስተር ነው ሁለተኛው ኤሌመንት 50 ኦህም ካፓሲተር ነው እነዚህ ሁለቱ ኤሌመንቶች ኮኔክት ከሆኑ ኦልተርኔቲንግ ሶርስ አለ ኦልተርኔቲንግ ሶርስ ነው ዳይሬክት ሶርስ አይደለም ይሄ ሶርስ ቫሪ የሚያደርግ ሶርስ ነው ሩት ሚን ስኬር ቫሉ ማለት average value of voltage delivered to the circuit average ነው ቫሪ ስለሚያደርግ average ነው የተወሰደው እዚህ ጋር 100 volt is delivered what is the average power ይላል average power ነው የምጠይቀው ማለት ነው now average power ለማግኘት power average is equals to I times V this is the general mathematical expression for power current times voltage is equals to power so አሁን እዚህ ጋር current የለንም but from ohm's law current is equals to voltage over resistance ስለዚህ voltage over resistance የምለው it is possible to substitute instead of current therefore instead of current V over R እናስገባው V square over R ይሆናል ማለት ነው ምክንያቱም V over R ይሄኛውን እዚህ ጋር ሰብስቲቱት ሳደርገው V times V square over R ይሆናል ማለት ነው V ስንት ተሰጠኝ 100 ተሰጥቶኛል ስኩዌር አደርገዋለሁ R 50 ነው የተሰጠኝ ስለዚህ ለምንድን ነው እዚህ ጋር Rን ብቻ የተጠቀምኩት ይሄ ማብራሪያ ያስፈልጋል Rን ብቻ የተጠቀምኩት ማለት capacitor by itself it has its own resistance capacitor ከሰርኪት ጋር ሲታሰር there is a resistance of the capacitor which resists the flow of current that is the reactance of the capacitor resistance ብቻ አይደለም current flow እንዳያደርግ ኦፖዝ የሚያደርግ ማን ነው capacitor ከሰርኪት ጋር ከታሰረ ኦፖዝ ያደርጋል current flow እንዳያደርግ resistance ምንድነው current flow እንዳያደርግ ኦፖዝ የሚያደርግ ነው የሚከለክል ነው ማለት ነው capacitorም ሲታሰር ኦፖዝ ያደርጋል the resistance of the capacitor is said to be reactance inductorም ከሰርኪት ጋር ሲታሰር inductorም ኦፖዝ ያደርጋል the reactance of the inductor ይባላል ማለት ነው ስለዚህ እዚህ ጋር ፓወር ስንፈልግ እንድታውቁት የሚፈልገው ነገር ምንድነው ፓወር ስንፈልግ ፓወር ማለት ምን ማለት ነው the energy delivered in the circuit ማለት ነው ካፓሲተር ግን እዚህ ጋር ካፓሲተር ምን ያደርጋል ኤነርጂ ወደ ፓወር ኮንሱምድ እንዲሆን የሚያደርግ ኤሌመንት አይደለም ካፓሲተር ማለት ምንድነው የሚያደርገው ካፓሲተር ዱ ቱ ካፓሲተር ወደ ኤነርጂ ኮንሱምድ እንዲሆን ሳይሆን የሚሆነው ኤነርጂ ስቶርድ እንዲሆን ነው የሚያደርገው ካፓሲተር energy is stored due to connecting capacitor in the circuit
ዱ ቱ ኢንዳክተር ኤነርጂ ስቶርድ ይሆናል እንጂ ወስትድ አይሆንም፣ ዴሊቨርድ አይሆንም ማለት ነው። ፓወር ማለት ደግሞ the rate of work done, the time rate of work done is power. if energy ለምሳሌ ኤሌክትሪካል ኤነርጂ ወደ ሂት እና ወደ ላይት ኤነርጂ ሲቀየር ምንድነው ፓወር ወስት የሚሆን ኤነርጂ አለ ማለት ነው። the rate of doing work, that is power. ዱቱ ካፓስተር ይሄ ሊሆን አይችልም። ወደ ሂት እና ወደ ላይት የሚቀየር ነገር አይኖርም። ዱቱ ኢንዳክተር የሚቀየር ወስት የሚሆን ኤነርጂ አይኖርም። the only element which is connected to the circuit to waste energy is resistor. ስለዚህ ለዛ ነው አሁን እዚህ ጋር ሬዚስታንስን ብቻ የምንጠቀመው። የካፓሲተር ሬዚስታንስ የማንጠቀምበት ምክንያት ለዚህ ነው ማለት ነው። ስለዚህ ፓወርን ስንፈልግ የሪአክታንሲ ኦፍ ዘ ካፓሲተር እና ሪአክታንሲ ኦፍ ዘ ኢንዳክተርን እንደ ሬዚስታንስ አንጠቀመውም ማለት ነው። ሶ ሬዚስታንሱን ብቻ ተጠቅመን እንሰራለን ማለት ነው። ስለዚህ v square over r reactance of the inductor አላስገባውም። ሬዚስታንስ የተሰጠኝ ሬዚስታንስ አለ። የተሰጠኝ ሬዚስታንስ 50 ነው። የዛን አልፈለኩም የካፓሲተሩን ማለት ነው። therefore ሁሌ በዚህ መልክ ስንጠየቅ የሬዚስታንሷን ፓወርን ስንፈልግ ሬዚስታንሷን ብቻ ነው የምንጠቀመው። ሬዚስታንሷን የካፓሲተርን ሪአክታንስ አንጠቀምም፣ የኢንዳክተርን ሪአክታንስ አንጠቀምም ከተሰጠንም ማለት ነው። ስለዚህ ፓወር አቨሬጅ ፓወር ኢኳልስ ቱ 100 square over 50. this is equal to 100 times 100 over 50 ይሆናል። 0 is cancelled by 0 by 2 ዚጋ by 2 no by 5 2 by 5 2 by 5 1. so this is equal to 200. so the average power delivered to the circuit is 200 watt. 200 watt. 200. The answer is B. The answer is B. Question number 4. Which device functions with the principle of mutual induction? The principle of mutual induction. Electromagnet. ሁለት አይነት ኢንዳክሽኖች አሉ እዚህ ጋር ሙቹዋል ኢንዳክሽን እና ሰልፍ ኢንዳክሽን ይባላል። ኢንዳክሽን ማለት the way or the process of generating electromotive force. induced electromotive forceን ጀነሬት የማድረጊያ ፕሮሰስ ነው ኢንዳክሽን ማለት። ሙቹዋል ኢንዳክሽን የሚሆን ሰልፍ ኢንዳክሽን ሁለቱም ኤሌክትሮሞቲቭ ፎርስን ማመንጫ ዘዴ ናቸው ማለት ነው። ስለዚህ which device እዚህ ጋር ከተዘረዘሩት ABCD ቾይስ ውስጥ ካሉት ዲቫይሶች የትኛውን ሙቹዋል ኢንዳክሽን ይጠቀማል? the device function with the principle of mutual induction. ኤሌክትሮማግኔት A, B ትራንስፎርመር፣ C ትራንዚስተር፣ D ኤሌክትሪክ ሞተር ይላል። እዚህ ጋር ትራንስፎርመር የሚለውን ሌሎቹ መልስ አይደሉም። the only device which use mutual induction is transformer. እንዴት ነው ትራንስፎርመር ሙቹዋል ኢንዳክሽንን የሚጠቀመው? ሁለት ነገሮች አሉ ትራንስፎርመር ላይ ሁለት ነገሮች አሉ። ሲምፕሊ በዚህ መልክ ላስቀምጠው። ይሄ ፕራይመሪ ኮይል ይባላል። ፕራይመሪ ኮይል this is secondary ኮይል ይባላል። እዚህ ጋር ምን አለ? አሉሚኒየም ኮይል የሚባል አለ። አሉሚኒየም ኮር። እዚህ ጋር ቫሪያብል ሶርስ አለ። ቫሪያብል ሶርስ ማለት ኦልተርኔቲንግ ሶርስ አለ ማለት ነው። ይሄ ቫሪያብል ሶርስ ይሄ ዋየር ነው። እዚህ ጋር ዋየር አለ። ኮይል ማለት ነው። ኮይል ሉፕ ነገር ነው። ሰርኪት ነው። ይሄ ቮልቴጅ ነው። ቮልቴጅ in the primary coil.
due to this voltage delivered to this circuit ምን ይፈጠራል? በዚህ ውስጥ ካረንት ራን ያደርጋል። variable type of current ካረንቱ ቫሪ ያደርጋል፣ ከፍ ዝቅ ይላል ማለት ነው። ኮንስታንት ካረንት አይደለም በሰርኪት ውስጥ እየተንቀሳቀሰ ያለው። ካረንቱ ቫሪ ስለሚያደርግ እዚህ አካባቢ ምን ይፈጠራል? ማግኔቲክ ፊልድ ይፈጠራል። ምክንያቱም any current carrying a conductor generates magnetic field around it. ስለዚህ around this wire ምን ይፈጠራል? magnetic field ይፈጠራል። ይሄ አይረን ኮይር የሚባለው በዛ ውስጥ አልፎ ፊልዱ ወዴት ይሄዳል? ወደ ሴኮንደሪ ኮይል ይዘልቃል ማለት ነው። ወደዚህ የዘለቀው ማግኔቲክ ፊልድ በሴኮንደሪ ኮይል ውስጥ ምን ይፈጥራል? ኢንዱስድ ኤሌክትሮሞቲቭ ፎርስን ይፈጥራል። እዚህ ጋር ነው ያለው ሶርሱ። ካረንት ራን የሚያደርገው ፕራይመሪ ኮይል ውስጥ ነው። በዚህ አካባቢ የሚፈጠረው ፊልድ due to this field ምን ይሆናል? ወደ ሴኮንደሪ ኮይል ውስጥ ኢንዱስድ ኤሌክትሮሞቲቭ ፎርስ እንዲፈጠር ያደርጋል ማለት ነው። ይሄ ሙቻል ኢንዳክሽን ይባላል። due to this coil induced electromotive force is formed in the secondary coil. ሙቻል ኢንዳክሽን ይባላል። ስለዚህ ትራንስፎርመር ይሄንን ነው የሚጠቀመው። ሶርስ የለም ሴኮንደሪ ኮይል ውስጥ። ሶርስ ወይ ደግሞ ቮልቴጅ ያለው ፕራይመሪ ኮይል ውስጥ ነው። ሴኮንደሪ ኮይል ውስጥ ግን ካረንት ዱ ቱ ዚስ በዚህ ሰበብ በፕራይመሪ ኮይል ሰበብ ሴኮንደሪ ኮይል ውስጥ ካረንት ይፈጠራል ማለት ነው። ሶ voltage in the primary coil, number of turns of the primary coil, voltage in the secondary coil ይፈጠራል፣ number of turns of the secondary coil ማለት ነው። therefore VP over NP ይሄ ማለት voltage in the primary coil over number of turns of the primary coil is equals to voltage in the secondary coil over number of turns of the secondary coil. This is said to be the equation of transformer. Equation of transformer ይባላል። Transformer is a device used to step up or step down AC ቮልቴጅ ኤሲ ቮልቴጅ ነው። ለትራንስፎርመር ማንኛውም ትራንስፎርመር የሚጠቀመው ኤሲ ቮልቴጅ ነው። ዲሲ ቮልቴጅን አንጠቀምም ትራንስፎርመር ውስጥ። ምክንያቱም ዲሲ ቮልቴጅ ኮንስታንት ካረንት ነው ጀነሬት የሚያደርገው። ኮንስታንት ካረንት ጀነሬት ሆነ ማለት ደግሞ ኢን ዘ ፕራይመሪ ኮይል ሴኮንደሪ ኮይል ውስጥ የሚፈጠረው ፊልድ ኤሌክትሮሞቲቭ ፎርስን ጀነሬት ሊያደርግልን አይችልም። ምክንያቱም ሴኮንደሪ ኮይል ውስጥ የሚፈጠረው ማግኔቲክ ፊልድ ቫሪ ስለማያደርግ ኢንዱስድ ኤሌክትሮሞቲቭ ፎርስ አይፈጠርም፣ ኢንዱስድ ካረንት አይፈጠርም። ምክንያቱም ዱቱ ዳይሬክት ካረንት የሚፈጠር ኢንዱስድ ኤሌክትሮሞቲቭ ፎርስ አይኖርም ማለት ነው። ኢንዱስድ ኤሌክትሮሞቲቭ ፎርስ የሚፈጠረው ዱቱ ቫሪያብል ታይፕ ኦፍ ካረንት ነው። ዱቱ ቫሪያብል ታይፕ ኦፍ ካረንት ቫሪያብል ማግኔቲክ ፊልድ ላይን ስለሚፈጠር ማለት ነው። በዚህ ምክንያት ነው። Question number 5. A capacitor of capacitance 2 microfarad and inductance 10 Henry and a coil resistance of 5 ohm are in series in the circuit. When an alternating current of 2 ampere root mean square ይሄም root value of ነው ካረንቱ root ነው root mean square ነው average value of current ነው እዚህ ጋር የተሰጠ ምክንያቱም current ቫሪ ስለሚያደርግ alternating current ስለሆነ ነው። the power in the circuit is power ነው እዚህ ጋር የተጠየቀው ማለት ነው። ስለዚህ በተመሳሳይ መልክ እንሰራለን ማለት ነው። ይሄንንም power is equals to current times voltage. voltage የለንም እዚህ ጋር voltage is equals to current times resistance. current times resistance instead of voltage substitute እናድርግ። ስለዚህ ምን ይሆናል ማለት ነው? current square times resistance ይሆናል። current ስንት ነው የተሰጠን? current 2 ampere
ሬዚስታንስ 2 ኦህም ነው የተሰጠን። አሁንም እዚህ ጋር በተመሳሳይ ቅድም እንዳልኳችሁ ማለት ነው ኢንዳክታንስ እና ካፓስተር ነው የታሰሩት ሰርኪቱ ላይ። ኢንዳክታንስ የራሱ የሆነ ሬዚስታንስ አለው ካረንትን ኦፖዝ የሚያደርግ፣ ካፓስተርም የራሱ የሆነ ሬዚስታንስ አለው። ሬዚስታንሳቸው ምንድነው የሚባለው? the reactancy of the capacitor which opposes the flow of current, the reactancy of the inductor which opposes the flow of current. ግን እዚህ ጋር ፓወር ስለተጠየቅ ቶታል ሬዚስታንስ ብንጠየቅ ሶስቱንም አንድ ላይ ነው የምንደምረው። ሲንስ ሶስቱም በሲሪየስ መልክ ስለታሰሩ ሶስቱንም አንድ ላይ ደምረን total resistance እንፈልጋለን። the total resistance of this element is said to be impedance ይባላል። የሁሉም ድምር total resistance of the capacitor which is the reactance of the capacitor, the inductor which is the reactance of the inductor, and the resistance by itself that is the impedance total resistance. እዚህ ጋር ፓወር ስለተጠየቅ ፓወር ግን ዴሊቨር የሚሆነው ዱቱ ሬዚስታንስ ብቻ ስለሆነ እነዚህ ኢንዳክተር እና ካፓስተር ስቶር ማረጋ ስለሆኑ አሁን የምንጠቀመው 5 ኦህም ብቻ ነው ማለት ነው ፓወርን ለመፈለግ። ስለዚህ I ስኩዌር R ይሆናል። I 2 ነው 2 ስኩዌር that is 4 ይሆናል ማለት ነው። 4 times resistance 5 which is equals to 20 watt. 20 watt. Therefore, the answer is C. The answer is C. ስለዚህ ዛሬ ይዤላችሁ የቀረብኩት እስከዚህ ነው። ብዙ ጥያቄ ይዤላችሁ አልመጣሁም። ቀጣይ በዚሁ ቻፕተር ላይ ሌላ ጥያቄዎችን ይዤ እመጣለሁ። ለዛሬ ስለጠየቃችሁኝ እነዚህን ጥያቄዎች እየሰራችሁ እንድትጠብቁኝ እላችኋለሁ። ላይክ፣ ሰብስክራይብ፣ ሼር እንድታደርጉ ለዚህ ቻናል አዲስ የሆናችሁ ሰዎች ሌላ ቪዲዮ እንዲደርሳችሁ ላይክ፣ ሼር፣ ሰብስክራይብ ኮሜንት እንድታደርጉ። ኮሜንታችሁ ገንቢ ነው። በጣም አመሰግናችኋለሁ። በጣም ስለተከታተላችሁ አመሰግናችኋለሁ። Thank you so much. Bye bye.